Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'd. Ashabal fadilah wal karom, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh. Wabil khusus, sadhâjâ guru haji sè bhâdhân kaulâ hormati. Wabil khusus, Raisul Kafilah, pengantar pengantin sè dhâri Jalan Koco, Gang 8, Kolpajung, Pamekasan, sè bhâdhân kaulâ hormati. Wabil khusus, Bapak Kepala Desa Bulai sareng perangkatèpon sè bhâdhân kaulâ hormati. Wa khusus bi dzikri, sadhâjâ rombongan Al Banjir Group, Al Gabus Sabah Mengkoria Desa Ponteh, Aswad Al Ustaz Edo CS sè bhâdhân kaulâ hormati. Nurul Hikmah. Nurul Hikmah. Oh, punya nyaman di Ponteh, kan. Nurul Hikmah. Larangan. Oh, Larangan. Cek pulang bermas Edo nih, kan. Oke. Ghi, maaf, ghi. Nurul Hikmah Larangan sè bhâdhân kaulâ hormati, sareng sadhâjâ undangan sè bhâdhân kaulâ cinta sareng sayangi. Alhamdulillah, ngèrèng kasempadhân è pagi arè setengah siang mangkèn ka'dinto. Pertama, ngèrèng nyambut syukur ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma è pagi arè mangkèn, alhamdulillah, Bapak Ketua Setawa Kecamatan Gresik ampon rabu, kaloppaè dhiyâ. Pertama, ngèrèng è dhâlem bagian mangkèn ka'dinto. È dhâlem bagian, è bagian mangkèn, pertama ngèrèng asokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bitalafut alhamdulillahirabbil alamin atas sadhâjâ kanè'matan kasèhatan sehingga è pagi arè mangkèn bisa menghadiri sekaligus ikut menyaksikan perkawinan antaraèpon Saudara Desi Indra Yani, putri ketiga dari Bapak Ali Mahfud almarhum, sareng Ibu Siti Atun, sareng tokalèpon èngghi ka'dinto Edo Petrami, putra pertama dari Bapak Saiful Bahari almarhum. Oh, padâ jâtèna nèka. Yang jâtèna, no'-kono' ampon. Èngghi. Sareng Ibu Fatimah dari Jalan Terkoco, Gang 8, Kelurahan Kolpajung, Pamekasan. Moga-moga è dhâlem acara ka'dinto ngalèmaè rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Shalawatullah wa salamuhu, ngèrèng nyambut shalawat Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad. Samoga bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ kèngèng barokah sa'nèpon yaumil qiyamah, yaumil jaza. Amin ya rabbal alamin. Para sadhâjâ, idzina Al-Fakir kaangghuy mamulyaakan ngajhung è acara sè bhâdhi kalampan neng è pagi arè mangkèn. Sè pertama, bil iftitah bi suratil Fatihah. Pembukaan bil ka'dinto bhâdhi langsung Al-Ustaz Sohibul Kahfi bin Haris Nawawi. Acara pembukaan sè berdua pembacaan Kalamullah, pembacaan ayat-ayat Al-Quran seperti sini sareng Al-Fakir, tor sè berdua jika itu merupakan sambutan-sambutan. Sambutan sè pertama, sè akan itu beri sambutan Raisul Kafilah, sè dari Jalan Kadut Koco, Gang 8, Kolpajung, Pamekasan. Tor sambutan sè nomer 2 jika itu bhâdhi èsampaikan sareng Kiai Maimun Baisuni sekaligus merupakan sahibul dakwah, sahibul surur, sahibul walimah. Tor acara sè katello' jika itu prosesi akdun nikah yang diawali oleh khutbatun nikah, inu jika itu bhâdhi èpimpin langsung sareng Bapak Petugas KUA Kecamatan Galis. Masuki acara yang keempat, yaitu pembacaan sholawat. Dalam hal itu bhâdhi èpimpin sareng Al-Ustaz Muhammad Edo CS. Tor acara sè nomer lèma', yaitu penutup garis miring doa. Dalam hal itu bhâdhi èpimpin sareng Kiai Mas'ud Arifin. Saka'dinto acara sè bâri' kalabân è dâlem walimatul urus dâ' ka sadhâjâ al-mukarram sè ampon kabuwân kalabân estafet dâri kalabân martabah dâri bhâdhân kaulâ pribadi. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.